Felly, cneifio masnachol agored efo gwella sydd o'n blaenau ni ar hyn o bryd. Y rhagbrawf ydy hwn. A pwy sy'n gennon ni ar y stondinau mae i gyd felly i ron? Mae gennon ni dau Ffrancwr, Frederic Dussault a Loic Ioberthi. Saes, Tim Collins, Wiley Wilson o'r Alban a Reinald Hughes, dyn ni'n gweld yma'n cw. Reinald Hughes wedi bod ar dan yn y gystadleuaeth yma i weld yn hedfan ar y blaen o ran cyflymdra, a swn i'n debyg yn cael hwyl arni o ran taclusrwydd hefyd a dweud i gwir, thoch chi? Mae'n cael cneifiad da iawn, swn i'n dweud. Mae o'n gona gorffa, mae rhyw hanner ddafad o flaen gweddill y cneifwyr. Mae wedi cael cneifiad ar yrchol gyda, swn i'n dweud. A hon ydy'r trydydd ddafad iddo fo i ddod allan o'r gorlan. Felly tair ddafad ydy'r her, cneifio nhw gyda gwella yn y dill masnachol, sef cneifio yn yr un arddull a tasach chi a pheiriant, wrth gwrs. Felly, dychwn ni mlaen i weld. Reinald Hughes fel yr unig Gymro yn yr hes y tro yma. Ond digon o amser cyn penderfynu pwy sy'n fuddigol, wrth gwrs, rhagbrawf ydy hon yma'n hyn rwan. Felly, Wiley Wilson o'r Alban, dau Ffrancwr wrth i ochr o, Fred Dussault, Loic Ioberthi, Tim Collins o Loegr, ond drwchwch ar Reinald Hughes yn sbio fyny, pwysau Borswm Coch a dathlu. A wink i'r beirniad. Deuddeg ailgoriad ar y sgorfwrdd o fo, sydd yn isel iawn. Ie, da iawn, swn i'n meddwl. Bydda hwnna'n dda, bydda fo ar beirniad? Bysa fo'n ddigon derbyniol ar beirniad. Ie, a wedyn mae'n beirniadu, wrth gwrs mynd i ddigwydd lawr yn y gorlan, yn y cefn yna. Chydig bach o golli reolaeth yn fanna, sydd yn colli chydig o amser unwaith eto i'r cneifiwr yma, sef Loic Ioberthi o Ffrainc, swn i'n deud. Ond mi welwch chi'r cyhyrau yn ei arddwrn o'n gweithio yn fanna. Mae o'n dipyn o her i'r fraich yn dydi, i ddal i fynd, ydy'r gwir. Mae diwrnod cyntaf tymor yn anodd, swn i'n feddwl. Nes mae rhywun wedi esmwytho i'r gwaith, ynddi? Yn sicr. A mi welwn ni hefyd, pa mor bwysig ydy'r llaw chwith na wrth fynd rownd y glist a rownd y gwddw fanna yn cadw pob peth o dan reolaeth. Di dod yn o agos ati yma yna, wrth ddod rownd y gornel. Ond rwan, dipyn o gymleth dodedd yn lawr yr ochr fethau yma o dan y gesel yma. Dyma i chi le, lle mae pwysau'r blaen yn tynnu y croen unwaith eto. Rhaid bod yn ofalus fan hyn. Pwyllo, pia hi, er mwyn gwneud siŵr nad oes na ddim gormod o flerwch y rownd y cesel yma. Ond mae hwn ei weld yn gwneudiad rhagorol, yn dydy. Chydig iawn o ôl, welwn ni o'r gwella, chydig iawn o rychau glân sydd ar ôl ar y corff. A dyna dan isio bod mor wastad a sy'n bosib. A dyna ni y llawch i ddod i mewn i ddal y glân i fyny, i ddal y pwysau i fyny. Tim Collins wedi gorffen. Do wir, gwasgu'r botwm coch na. Dau Ffrancwr a Albanwr ar ôl wedyn. Da iawn, da iawn. Mae Frederic sy'n bella ymlaen ar dau. Ond mae'r ddau Ffrancwr yn agos iawn i'w gilydd. Yna dipyn o gystadleuaeth a dipyn o dynnu coes rhwng y ddau yma. Os a ffasiwn beth a cythral cneifio i gael, dwe? O, sicr ddigon. Na un fan hyn. Reit da, Iron Pew. Diolch yn fawr chi am wybodaeth gyfrinachol yna. Ie, yn ôl â ni i'r cneifio masnachol, bod bynnag o'ch blaen chi rwan bron na dirwyn i ben. Mae'r ddau Ffrancwr, Loic Ioberthi a Fred Dussault, a hefyd mae yna Albanwr ar ôl Wiley Wilson wedi gorffen. Felly, Ffrancwr i orffen y gystadleuaeth yma, na chi Fred Dussault yn dweud diolch yn fawr iawn ac yn chwysu chwartiau i fyny. Loic Ioberthi wrth i ochr o, pawb arall wedi gorffen yr Albanwr, Wiley Wilson, y Cymro, Reinald Hughes a'r Saes Tim Collins. Felly dyna ni am y tro oddi wrth y cneifio masnachol agorad efo gwella. Rhagbraf yna ar ben yma yng Nghanolfan Gneifio, Meirion.